АллахӀан бу хастам. Цхьаболу доьзалш шаьш кегийра болчу хенахь, деца а, ненаца а вон хилла, хийлаза да халчу хӀоттийна, ненан бӀаьрг белхийна, цул тӀаьхьа хӀинца ша воккха хилча, сагатдеш хуьлу шен доьзало и декхар шена такхарна. Шайн деца-ненаца дика хила, шун доьзалш шуьца дика хир бу шуна. Делахь, хӀинца со дохко а ваьлла, ас тоба дина, сайн дений а, нанний а тӀера сагӀа даларца, доӀанаш дарца, сайн ма-хуьллу цаьрца дика хила гӀерта со, тӀаккха а чӀир оьцур ю соьгара бохуш, хоьтту цо. Синтеме хила. Нагахь ахь даггара дохко а ваьлла тоба динехь, АллахӀа хьан доьзал хьуна муьтӀахь бийр бу хьуна. Кхин цхьа кхаъ бу хьуна. Хьан да а, нана дийна дацахь а, цаьршинца дика хилар дӀадолуш дац. Ахь тӀехдалийтинарг меттахӀотто аьтто бу хьан. Муха бу хаьий хьуна? АллахӀан дуьхьа цаьршинна тӀера сагӀина хӀума яларца, алссам цаьршинна доӀанаш дарца, цара гергарло лелийначаьрца гергарло леладарца. Оцу Ӏамалшца хьо сов валахь, кхаъ бу хьуна. Синтеме хила, АллахӀ Шен пурбанца хьан доьзал хьуна муьтӀахь а болуш воккхавойтур ву хьо. Я АллахӀ, тхан доьзалш дикачарех бе Ахь.